Дашаев яра. Дашаев яра. Хьан ден фамили? Я тхан до, тхан деваша ю, тхайчара а до, шайн ден фамили Халидов лелийна. А Хилиев шу тхан БӀажигов яра. Иштта хьа юха до. ТӀаккха и ялхалла тӀехь сецца вай ши. И ворхӀалгӀа кхин дӀадогӀура, и хаа дезаш ду, иза ахкала. И хаа. Да, вон ма вац, со вухтан тайпана. Вац. Дера вац. Суна кху Куьпехь тхан гӀовса некъина, со ву цхьа вуху со меттахь вара. Обасан кху ваша обу. Царна а хуур дац, уьш Котархьена бу уьш. Бу. Тхан тайпанах бу уьш. Бу. И ялх вара бен, хьала ца гӀан суна. Даш, гӀовса. Дистала суна ца. Хьажа, Висаби, хӀинца шу кхуза, хьан баккхийнаш кхуза, хӀинца хир ма хуьлу, дог отаршка хьай, ирзошка хьай, иштта Ӏийна бохуш ду. ХӀинца шу махка тӀехь адам ду, хӀо юьртахь Ӏийна ца Ӏаш ду, юьстах Ӏа меттиг, эцци мовккхи дукъ ду, дуй? Оцу мовккхи дукъ, оцу тӀехьа дона, Задарана а ю, оцу тӀехьа дона, и Берам Ӏин олуш ду дона. Хьала, и меттиг иш адам Ӏиш Ӏаш, Задарана а Ӏаш хила. Кхин меттиг хила йиш дона, юьстах дона, юьртахь йоцуш, адамаш шайн отаршка Ӏаш. Мовкхи дукъ ахла. Мовкхи дукъ аьлла вайша. Мовкхи дукъ. До Берам Ӏин аьлла вайша. Задарана аьлла вайша. И кхо хӀума йо, кхо меттиг йоцу, кхин меттигаш хила йиш ду. Эццехь дона Ӏийна нах, Ӏийна, шайн отаршка дона Ӏаш хили, шайн юьртахь хӀусам хилла церан, цигахь шайн дона, бежина хӀума а шайн аттал дона Ӏаш хила. Аха ирзо волуш. Эцу Агай Амади вара, церан нах Ӏийна аха ирзо волуш, ирзо волуш Ӏаш. Мегар ду, кхин цхьа хаттар дийр ду аса, Висаби. Аса массаьрга а хотту. ХӀинца 42-й годехь, 41-й год немцо тӀом белла бу, 42-й годехь, оцу Чолхе ду ахь дуна тӀом хилла. Оцу тӀом хилла, цу ма хаьа. Хьайн хууш дерг дийца? Дийца, Висаби. Легнечу вара со, тхан шича Мухьаммад, тхан шича Ӏайнди, Ӏумар, сан дешичой, Обезид, Обу, Ацалам. 42-й год дуй? 42-й год. ТӀаккха гуьйре ю. Гуьйре ю. Дийцал, дийцал. Хьалха шо, ха, ю. Ха, хьа, шо. Базар де ду. Базар де ду. Тхо. Легнечу, жеда ду тӀехь. Ленечу. Легни. Легни, Легни. Легнечу. Иза дуй? А, да. О, Легнечу, да, жех дар. Жех ду. Хьо ву-кхин? Со ву, Мухьаммад ву, Ӏайнди ву, Ӏумар ву. Хьо ви, хьо Церан фамилиш хаьа? Хаьа. Ала? Аздаев Ӏайнди ву. Хьо Даудов Висади ву? Висади ву, Вахидов Мухьаммад ву. Вахидов Мухьаммад. Ӏумар. Эзарханов вара, Ӏумар. Ну, Ӏумар. Дийцал кхин. Ацалам Обу, Ацалам Обезид ву. Дийцал кхин хӀун дара? Дерриг а чо дара тхо. Ӏуьйранна Ӏуьйре тхан Мухьаммад Ӏайнди базар вара, вахьа веара. Ла, арта вахьа вахаш. У, аца, цхьа бос хьалчӀо дӀайти эскар дуьйла. Базар Ӏуьйре яра. Иша ведда эгар веара. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха хан яьлла, тӀом болабелира. Лакхарчу вахьа етташ, кхуза хьала етташ. ТӀом болабелира. Иштта тӀом дагадогӀу, юха суьйранна же цхьана баса а йиттина, цхьа изо дара цигахь. Эс дӀа а йиттина, цӀе а летина, Ӏаш дара тхо. ТӀаккха гӀазкхий хьалабевлла, молла вайша эгар а бевлла. ТӀаккха тӀе а веана, хьала цераш ву Хьамид вара иза. Вара, вара, вара. Хьамид а, Мусост а. ТӀе а веана, цара и цӀе дӀаяйта, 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 шах цӀе дӀаяйта. Шаьш хьалаваха, уьш хьалаваха, лам хьалавелира. И Мусост шолгӀа шайна вийра цигахь. Завалин да вара кхуза. Гергара. Сан. Иштта и хӀума хилира. Дийца, кхидӀа дийца, тӀаккха? Юха. И цигара шолгӀа сарахь, со и Мухьаммад, цуьнан йиша тӀаьхьа а еана, цӀа валийра. Жера цӀа даьккхира тхо. Цхьаберш бистира. Бистира. Иштта хилира оцу тӀамах лаьцна. Цигахь дуна хӀара, Сарралц тӀом бира цигахь. ХӀа? Сарралц тӀом бира цигахь. Бири? ТӀаккха сарахь вайнах лаьмна хьалабевлира, гӀазкхий царна тӀаьхьа хьалабевлира. Бевлира? Оцу тӀам юкъахь хилла ву со. ХӀара Висади, тӀаккха и тӀом бахьана долуш дуна, бехке бина дуна, хӀо вай ярташкара дуна нах, итт-итт шераш долчу. ХӀун дира, хьан? ХӀун дира, алахь дийца? Дера дира, партизанаш бу аьлла. Керга верда дала, вовшах а хьайна. Обуш хьалайоцу боху, партизанаш бу лелаелаш, тӀаккха таӀийна чу бохкира уьш. Ю, и лелийнарш чу бохкира? Бохкира. Партизанаш бу и? Партизанаш. Уьш хьеха а бина, партизанаш. Шуьга гитхайдолу тоьпаш яьккхина. Обуш хьалайоцу боху, лелаелаш. Цкъачунна. ТӀаккха лахьана чу бохкира. Сан студ дахана, шом су а цхьаьна. А Тевзанара дон Хьоза бохуш ву боху цхьаъ дон. И хилийта цара. Хьоза, хьавера. Баймурзин Хьоза. ТӀе ма гӀерта, кема тхайна ду. Чудайта. Кема чудайта. И тхайна ду кема боху, Хьоза. Ткъа цара дон, это немцой дон, и цхьа эпсарш бу бохуш хезира. Уьш дон, иштта бу олуш хезира цара цӀе яха а дон. Цига ваха висина хила ма хилла цигахь дон. Оцу лаьмна тӀехь хилла. Лаьмна тӀехь. Махкера Рамзан бохуш, уьш баланера, Рамзан бохуш, кӀорденера хилла. Фамилия муха цуьнан? Суна фамилия ца хаьа. Рамзан тӀаккха? Рамзан хилла. Цо хьехна хьабалана хилла. Хилла, хилла, хӀа. ТӀаккха цигахь, хӀинца тӀаьхьа ю бора ган уьш, герз, товар чу, яьшканаш ю, аьшка. Чу хиснера бу. Йоккха аьшка яьккхаш. Церан германцийн кема догӀуш хенахь кхузахь. Церан кема вайн санна дацара, ву-ву-ву деш. Цхьа тамашийна тадам дора. Оцу лаьмна тӀехь догӀу яьшканаш чу кхуьссуш, дӀа а доьдуш, кема делла цига. Вайнах иштта. Мега ду тӀаккха, Риса. Риса, Дела реза хила дон, тӀаккха ас дон. Хьо хьийзорна суна къинтӀера вала дон, баркалла. Ну, хьайна хууш дерг дон, дийци дон. ТӀаккха Дела реза хила дон. Дика ду тӀаккха, тоьйту доша ма. ХӀинца хачах хери. Суна бахьа хӀуманаш хууш хила, нах бевзаш хила. Суна-м хаьа дера. Ца молларш хин дукха. Иштта хир дац.